Hello, masan, muntinam ka nam mipite jouse, ka janau salam kahin pe uve. Tuni counter economic blockade ibol nau ni 30 ni ahitan, tu hi pung 12 makhai, 12:30 chong hitan, tua hi date 6 August ahin 2026, tua hi blockade kibol ni hi, vangset, vangphatpin tuni hi nisa hung sadoh tan, jan hi chu nilhum kei a go ju le, mipi chu kigenthei mama jengin, mipi jong ana lung op kai leu tan, ahivang tuni Pathen lungset in nisa hung chu thema hung sadoh tan, ahivang nisa sat chu nom jeh me kiti thu hin asa thotho nalai jin, ahivangin mipi gentheina hi akile behseh naipon, laiya gave leu chun laila ho hi mipi ho khatvei nia chu total shutdown kipan ahitan, economic blockade chungchang a chu total shutdown kipan ahitan, tu gei hin min respect ibolpi uvin, kum chang gari hung pon, tua gari ga che ho hi arms lang a ho, military lang ho bou hi in, adang vang hi gari ache vang chu kimu tapoi. Achu hi laila ho thil aval ho ga kivet na hile, nikhat nia total shutdown kipat nia thil khel ho chu hi in, jan hi na, jan hi ahitan tol thil ho hi. Ka ga kipah tah khat chu mipi tiang thanom tah in apang jing in na. Boina me cham lou hi mi nga pon tho tah in apang in, even Saikul lang a pat na Changkai hi like 40 kilometers ho ahitan, ahivangin lampi hung nom pon, chubeh tulai gari thao nga in, neh le chah nga in, ahivangin mipi nisin thanom tah in nam ngailutna jal in mipi hi nisin hung kikai kai jing in, tua ga ve ding a lai mipi tamtah touvin, hilang mipi touna lai jin, aban le kholang a jong mess lang ti di tan, kholang bunia che jong aum in, aban le kichol jong um kit in, ijou le ahung lhung jong um kit ding, khoi a kile um kit ahitan, tua hi mi kile chat aban le bunia mi gache, hiche kah lai tah hi mi hung kitam behseh lou hin, ahivangin mi hi apang jouse hi lungthim tahsa pumpi a kipang soh kei hin, ga seinom khat chu hile, minu ho hi adeh in nao nei, cha nei lou le in a responsibility tamtah tah nei a hung dong tamtah um in, aban a dammo jong um in, hijongle pon tho tah a pan pau kapachat in ahin, tu condition a hi het soh kei u hin. Muntina hi economic blockade ni phat na hi neh ding ahah tah in, even laiya tou ho nikhat a cha hung kidon jou talou hin. Ahile tua hi anchang lahna ding um kit talou. Mi hung hah kit ahitan, hiche hin ipi ti kimancha ding ham ti gel a la hahsa lheh jeng in ahin. Ahivang hiche kibol hi thanom man a kibol ahipon. Min ibol nau pa chu lethuhna ti ding ham ahilou le equal justice ti chu hiche deina chu kibol ahin. Tuni gei ni 10 ache tah vang ahin mipite thao lhada naipon. Eiho ka hung kilungnom mo kei ve het khel me cham naipon, hiche kipah tah khat ahin. Pathen in panpi uve tina khat jong chu ahin. Ahile tua hi neh le chah hah kahin sei ban a chun tua hi gamdang a kithopina chan chu ahi deh poi, hijongle ka ga seinom chu, ahung ho hin gari hon podoh diu, thao jong kimu jou talou, tua diesel hi liter khat na 160, 70 ahitai. Tua lai mun vang hi liter khat na 160, 70 ahitai. Petrol hi 250 val tai. Hiche jong kimu jou kit lou lai ahin. Hiche ban a jong chun hilai kona chu duty bol a hung ding ho nu tia chu gari an po tete ngai hi, niseh a gari hi 20, 30 kile ahi jeh in thao hung hah tan, chuna kah chun nu tia hin aji cha, acha nao an dalhah ding. Ahung kit lou va ahile sum jong 1000, 2000, akho kho a kibang pon, kho khat chun absent fine 1000 pe um in, 2000 pe jong um in, hita chu um in, ahinla hiche chung chon a jong chu nu tia hin, jo phat ana veu tin anchang jong hi, ama ma neh ding an kichoi kit nalai hin, choi ga gel lai hile. Lainat jong um in, potna jong um in, ahinla, nampi a dinga ikilungtoh nau le ipankhom nau pa vang hi kipa um in, igenthei nau vang lhaset lhaset jong um in, hijeh chun, ahithei le gampam a um sopi u le nao, nan chu foreign gam a um diaspora ho kathei poi, koi kathei poi, um hon jong lungset tah in hiche video, hiche clip chu imu uva le, hilanga hi iti chan che ding kisei thei lou jeh chun, sum le pai kathei poi, ahile na eima pan thei thei na ipan diuvin jong temna kanei ahi. Ajeh chu tua hi gas, cooking gas jong hung kimu talou ahi tua hi. Hiche a thing a bu kihon in tulai go ju kit le thing jong hah kit tan. Even thing kisan jong hi ahung hah tan. Tui jong hah tan, ahile tua Changkai blockade kibolna mun khu hi, kho neocha hin, insung a hi, khosung hi, in 50, 60 kal chu atam pen ahilou ding hin. Amahon jong niseh a mi 100, 200 hita ho sa bol le, mong lal he tauvin, khonei teng ahilou le lhangmi jong kaga johna le kaga jumsona. Alhinglel ve kati nahipon even tua hi. Amaho washroom toilet ho jong min chabi close bol kamai tai. Ajeh chu, amdan chu mi kitam phat na chu thil jouse suhsah um thei talou phat na chu mi jong chun phatmo mana bol chu ahipon tin, hahsatna pau chu kaga ti nom ahi. Hijeh chun, mun chom chom a um u le nao sopi hon jong, like, jana thoukang hon tamin, thoukang lai kithopi thei ni, nangma pa man nipanpi thei u ahi jeh chu, sum a hung pang nom pang thei, anchang a hung pan thei, ahilou le, neh le chah a hung pang nom nipan thei u ahi ti jong chu kaga seidoh nom ahin, tun ikimanchah bang ga ve le le them them ho na, hahdan ho ahilou le thil ga ve u te, che pe pe u te. Injo a kana sei ma bang a chun na, kasei chu nute hi kana genthei u hin, mun gamla tah kona hung na ban uva jong, absent val le, fine apeh kit diu, ti chung chon a hung chu, ama ama neh ding tah anchang an kipoh kit u ahi na chi, donation ahipon, ama ma in, ahung nu tiang jousen, ama neh kham kham chu, khong ni a ding, khong thum a ding kipoh a lai ta, alhai khom a nilhah le langa mess hon ala uva ta hon jiu hin. Kaga seinom chu akigentheina pa chu, hichan a chu kigenthei tan, hijeh chun. Tuni geiya hin lamkai langa adang na kona jong visit jong kimu pon, chule, mani state government a kon jong imacha, tu gei in impact imacha kimu nai pon, hijeh chun akigel a la hahsa mama jeng in, ahile nute tohna hong ga ve leu chun, atamjo hi go ju le tui lut jing, hita hi lang la, hita hi lhoh deh doh. Hiti seidam a kom dunga hung hi, mihem khi a chu kah le jun thai a thang um jeh a chu mun hi hung namsip kit nei tan. Condition a hahsa lheh jeng in hijeh chun ahithei le muntin a lamkai ho, nam lamkai ho hin, chule MLA le minister hijongle, koi hijongle ama changa kipe nom um jongle, ipan thei, ipan thei u ahi ti jong chu, media la kona hung temna hung kinei hin na. Tua nute jong hi 60 above jong um in, 70 above jong um in, aban le gasei ding a chun nao vop jong um in, chule chapang se neocha cha jong um in, igentheina pau hi asang lheh tan na, hijeh a chu ahithei le, nang le kei ti um louvin, ipan thei thei a hung pang diuvin, mun chom, gam chom a um, isopiu adeh a, gampam a um hung temna, taona kanei u ahi e. Neo neo ga ve le leu te na. Ahile tua hin na, news seh seh kisem la nal behseh pon hijeh chun, nute ho, genthei tah a hung ho, nute ho komin jong experience ga ngai u tin na. Ipi le tun, nu langa nute toh hi amaho hi la kona hung ga dong thei u te. Nu hi apan nu ham? Songpejang na. Songpejang ti hi hoilang, Saikul lang na. Okay, okay. Hung ya na nung kipat doh ham, tunia nahung na? Ga choi. Ti ga choi tro nu nangin na. Gari jat na nung ha? Gari lian na. Songpejang te bou bou na. Ale nu, nu hi idan chu na kho ba pana nahung, Songpejang mi mong mong ni ham mai lou le, ipi ti, iti ni ham dan na? Oh. Oh, oh, oh. Na seidan hi Meitei gal a chu na kho nan dalhau ta na. Litan a settle na bol uva. Tua, u keng ni ho tua kibui phat uva hi, lang Litan khel kit phat na hi Songpejang nan gei kit u ta chu na. Tua chu ha mong mong na. Okay, okay. Oh, oh. Pa e. Nam ngailut jal ti nei ta chu na. Okay. Ahi chu la hung a vang hi neh le chang susam behseh lou na. Touna din nong um behseh, hoi behseh lou na. Jongle nam ngailut nei ta chu na kibol jouse. Oh, kipa me, kipa me nu. Ale nang na min ga seipeh tau ngai nu na, na min? Hatneikim na. Okay, okay. Kipa min na, inu va kon jong ama dih dih hi, hilang Maphou mi hi in, na hin la sei ma bon chin Meitei gal a chu, akho veng kihal phat na chu hilang a hi, Litan lai, Litan Sangkai pat na Litan hi like 700 meters ho bep ma hi in, Litan hi u keng ni ho ti tau te. Tangkhul hon an hal a phat uva hi, Saikul langa shift abol kit u le, Saikul a um uva kona langa hi, nam ngailutna hung kit ahi in, ga sei dia, a in umna hi vel ni kihal ahi ta, in ga gel a le, puna um mama in na. Amon ba hita puna thei le, eihon jong, dia mun chom chom a um ka sopi, ka sanggam, dia government natong ho hin, chule minister, MLA, nam lamkai khe ti hon chu hi themkhat gel thupi uva deisah um pen ta hi na. Kipa min inu jong sei ta na buin ho, hahsat hon sei soh kei ta in, ban ve kit tau te. Tua hin la inu hung kihoupi u tin, ama hung hi, ahan hung a kivetna le, thusei thei lou tam jeh chun, ahan langa dinga chapang lang ti tau te. Inu ipi nu hi thu themkhat ga dong tin na, tu chung economic blockade kibol ho hi. Anu, amasan na min in seipeh u na. Ngaivah na. Ngaijavah. Ngaijavah, Ngaijavah Khongsai na. Tu chunga hi, dan chu thil kibol ho, economic blockade kibol in 10 hung lhing tan na hin nu. Ahile cha hi, nang khat, mi khat hina chu gentheina hi ichan chan na tu tam, kati le. Neh le chah na ipi lang hi jong le na, a gentheina themkhat ga seipeh tau. Gentheina vang chu, ana chu, Oh. Na sei dan hi blockade kibol masang thu ta chu na, ti Ukraine toh kina le. Ahile tua hi economic blockade counter in bol nau hi ni 10 lhing ta chu tuni gei na nu. Ahile cha hi khosung dunga neh le chah dukan dunga thil ho hi aman kalam ipi ti am ha am ti chu kimu nam ti chu themkhat ga sei. Lou na, kimu lou. Kimu ta lou na ha ta na. Na. Oh. Center Fresh hon chu ga sei dinga chu ni ham khat na chu chenga, thum khat na chenga tin hita chu na tua hi. Ahile insunga kimanchah vang chu phapha nalai na tua chu. Kimanchah chu phai vang chu. Sei thei lou khat a kisa ta chu na, sa, sa. Ahile tua hi kasei dinga chu, ikineipi pen uva Tangkhul acheng ho ti tate na, ukeng nite pon san sil ho ti taute. Amaho koma hi tua hi anchang ho hi bag nga 1200 a kimu chu. Ahile tua hi ho koma hi 2500 hung kimu talou chu na. Ahile naicha hi vang chu, iti sei dem, kikhi mong mong ti nei ta chu na. Hichu hi ahile mipi mitmo jeh ham, ahilou le lamkai ho mitmo jeh ham, ahilou le government mitmo jeh ham, nangma gagel dan a. Government kangoi na chu, chu mipi usan agel soh kei hin na. Hiche hi, nangma gagel dan a hi, nam lamkai hon ipi ti step la le, nang chu ipi bol le, hiche hi, thil man hung kim in ti ta nagel lam. Government koma kiphin hen na. Dih chu, dih chu. Ahile tua hi eiho mipi kiphin jing uvin na, inu ni sin. Jan hi hung go chu nilhum kei in genthei thoh uvin na. Tua hi dinna vel a hung tui chen nalai in na. Tuni vang Pathen lungset in nisa te phat hung sa tai na. Ahile, tua chu, tem lamkai ho chu, ahile lamkai ho hin, nangma gel toh bah le, eiho i lamkai ho hi, nagel toh bang nam, ahilou le, ipi ti ham. Kasa ve, acha, acha, pha chong chu positive words khat ahi na. Kipa min lamkai ho dinga thanop um tah ahi na. Ahile tua hi, I think economic blockade hi jing le, phai le kichai kisei thei lou, khat hung chi nam kisei thei lou. Tu di dai vai blockade talou, total shutdown, mi hung chi talou kiti tan na. Chi kibol pa hi, nangma gel dan a chu. Hung pha, thil ho ta, Naga te hung hin lhana vin ti tan gel lam, economic blockade ho hi nangma gel dan a. Chi chu he. Chi chu he, mi jouse de chu na. Apha in tua chu nom dan chu ahahna, i genthei nau chu hesoh kei tauvin na. Chule mipin jong ihet diu chu, inu jong chun apotna non sei tan, mabana ipi lamkai ho ipi achepi them tia sei tan, chule lamkai ho pachatna nei jin kipa um in na. Tu khang a tamjo hi lamkai kom chan pachat thei talou hi jeh chu. Lamkai in jong mipi thunun jou talou. Mipin jong lamkai thu ngai talou na. Hiche khang khat chu ahi tan, ahivangin nang lamkai na ga pachat chu lamkai jong kipa um tah ahi. Ahin lamkai hung gih tah na tong hen ti jong chu nama deisah khat ahi na henu. Hinge kipa um e, chan din panpi na henu kipa um e. Ole, ole. Jing le cha hung kit na, ka chia to le le jing le hi chun. Mun tina ho jong na. Support in bol jing uvin lang aban le. Koi tabang voluntary a kei jong ka cheng e, kei jong ka jam e ti na mo le mi ni mi pa. Nga go lang sen na bo man hung di lang pen nong ti na. Tua hi lamkai sam ta ding kikhen na ding ti lamkai te. Ka kikhen diu lamkai sese dan chu. Achi nom ho, achi ka kipasa achi ding. Aban um dan diu, um dan diu, pu ha gih dan diu jing le. Jingkah matah le atha ho bu ding asao bu ding ta ka khel go le le diu na. Amang chu ha mama jong le nama le kipang jing e ti chu. In het diu he ka kipah e.